sosodé Kubrí pa ashe Tur sinku kulo Sinku sintí na máksimo Pueblo ku ashe Pueblo triunfal Pueblo valorá Pueblo di bèrdat Forsa di ashe Lumbra skuridat Dara nos lugar, abri bista mas. Ewa mi dansa. Pueblo ku ashe, pueblo tan spesial, pueblo bendishoná pa forsa di ashe. Kua bo tin ashe, di ami tin ashe. Pueblo tin ashe, Kòrsou tin ashe. Forsa riba forsa, forsa, forsa natural. Junta si pa kos ta pasa i kos ta sosodé. Forza riba forza, forza, forza natural Junta si pa costa pasa y pa cos sosode Ay a mi danza. Forza, forza, riba forza, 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 forza natural. Forza, forza, riba forza, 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 forza natural. Forza, forza, riba forza, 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 forza natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. E forsa natural aki a pone ku nos a tin di kuminsá e programa di nobo paso nos no ta logra subi riba entrevista ku si un di boso por manda mi e link pasobra mi no ta hañando e link nana. Manda mi e link pa mi por mand'é tur. Anto ya e forsa natural sèt aki pa nos a kuminsá ku e piesa aki pasobra ta ku e forsa ei hopi bia el a traha, el a hasi un kantidat di kos, a dediká su bida pa e por Fomentá patriotismo, trese pueblo na balorá su idioma, balorá su historia, su kultura, kanta den tur e zhanrenan na ku nos músika ta konosé, yuda otronan i nos a siña hopi fi dje. Morgan, bolbe awor ku nos ta live, bisa mi kiko Seth Wright ta nifiká pa bo. Na ku nos músika ta konosé. Sí, awor si nos ta live aki, mi ta mira Maña bo lenga guio. Ah, no sei. Bon, un bia mas uh, feliz mainta. Uh, contento di por uh, join e uh, programa aquí dan camino nos a conversar un poco riba uh, e legado di uh, Seth Wright, uh, ku definitivamente ta um, un di e na mi mes na un dje barankanan prinsipal di e pida isla dushi kinan ku nos ta kompartí di Kòrsou. Ke meni danki pa e invitashon, Tico. Ta un placer ku nos tin bo huntu kuné paso hopi biaha hende ta lubidá ku mustrando rèspèt na un hende bo ta siña for di dje, pero fuera ku bo ta siña for di dje. Bo ta komprondé loke e ta hasi, anto ta manera nos ta den un kompetensia di estafèt, no? Ariba sierto momento, lamentablemente, parti di bida ta ku nos ta haña nos ku e e palu den nos man pasobra e koredóinan su kareda a kaba. Anto mi sa ku abo hasi un kantidat di kos. Laga mi ama promé Calviani bon bini. Calviani bon bini. Felis dia! Un placer pa mi ta ei huntu ku bosan. Si mi bisa Seth Wright, kiko Seth Wright ta nifiká pa bo? Seth Wright, un arkitekto di palabra, di konosementu i di lucha pa nos pueblo. Su músika a yega tur kaminda, su palabranan tambe a indigá e hendenan pa bai buska mas, anto mi ta spera ku nos pueblo por lanta riba i sigui ku e lucha ku Seth a kuminsá kuné. Sí, ta bon bo ta bisa lucha pasobra ta tin momento di frustrashon, no? Pasobra bo tin esnan ku no ke mira e tema di nos historia, no ke mira e tema di nos idioma, no ke mira e tema di nos patrimonio nashonal subi agenda nashonal. Anto esei ta pone ku ariba sierto momento nan ta resistí i bringa e forsanan enanan ku ta tra. Ami yega bisa sèt na momentonan ku mi ta purba purba moda di motiv'é, mi ta bis'é, Sèt, wak kiko bo a logra? Bo a logra entre otro di usa bo pèn ku bo kanshon pa skibi den mente i den nos kurason. Anto nos kada un tin un pensamentu manera nos mes video ku ta mará na loke ba trese pa nos i nos a grab'é den nos kurason. Ta nifiká ku ora nos tende e kanshon ei, si tin 150 mil hende ta biba na Kòrsou, sigur un 70 mil ta mira i sintié di otro manera, pero tambe ku masha apresio pa sèt. Nan e bo komentario riba esei, Morgan. Bo sa, un dje konan ku no na momento sea tabata konsiente di dje, anto ta p'esei nos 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 tabata papia hopi dje koki. Mi ta konsiderá Seth komo un tipo di outlaw. Sí. Mi tambe ta eigenlijk, mi tin e koe un tiki den mi karakter, mi ta un tipo di outlaw, ku den sentido ku na momento bo ta bai Manera e mes ta kanta no, den un skol di piská semper tin un ku ta bai mas lie. Ke men di ku ta bai un tiki, na mi yama e kos kontra koriente. Korekto. Anto no di ke men di di semper. Mi ta kere e echo ku Seth tabata konsiente di su di su lus i su mi ta asta riska bisa di su propósito. Ke men di e tabata sa Tende, te koki m'a bin hasi riba e mundu akinan, te koki m'a bin hasi, ta p'esei m'a nase na Kòrsou, p'esaki m'a, anto e koki ta trese kuné ku no ta tur hende ta unu konsiente di, ami bisa e kos, di ku un hende tin un sierto lus, esei ta unu, anto no ta tur hende ta kontentu tampoko ku e lusinan, nan mi yama e kosininan. Hopi Anto bon. kiko ta sosodé hopi bia? Na modo di papia tiko, si mi ta kohe un ehèmpel entre nos dos, si abo ta, si abo ta, mi ta bisa bo ta bai hasi un produkshon ku kamara na modo di papia, si mi tarea ta di hala waya, anto yuda bo pega e kamara, mi ta hasi esei, pero no ta mi tarea di primi e kònòpi, di graba, di bisa kon e shòt nan mester ta, etcetera. Anto, na momento ku nos kada un bai realisá eigenlijk kiko ta nos ròl den e totalidat, anto e ora einan e kos ta bai un tiki mas, nos ta bai logra muchu mas tantu, anto e kos ta bai un tiki mas leu. Anto den kaso di Seth esei tabata e kos. Si nos por a logra di komprondé, manera ami a komprondé kaba ke men di, pa mi ku e un ehèmpel ku bo kiko mi ke men, mas ke men di for ora nos a topa, for e ora nos a sera, m'a komprondé kaba, anto m'a drenta mesora den mi ròl, anto mi ta kalkulá ku p'esei tambe nos a sera asina pisá. No solamente den mi ròl, den mi propósito, ku e úniko kos ku mi mester hasi ku Seth ta sirbié. Ke beni Seth bisa mi, ey tende kinan bròder, mi tin hamber, bo ta pasa ban ban dal un kome, mi ta bisa wara un ratu, mi ta bin pariba. Mi ke mi mi mester di un pista di kiko kina, no ta problema kompay, mi ta hasi dal dal. Ke men di, esei tabata mi propósito, anto mi no tabata bringa ku ke men nos tin un kos ku nos ke, ke men ta nos ke lusi awo den e den su lus. Pero ta su lus. Anto mi tarea tabata na un dado momento, ok, kon mi ta kon mi ta tene e lus einan, anto kon mi ta duna un aporte pa e lus einan por bria mas mihó, pa e lus einan por tira mas leu. Na mi yama e kos así di nan. Anto esei ta ta eigenlijk henter e kos. Anto Seth tabata konsiente dje koi, pero dor di esei mes ta tin hende ku na un dado momento semper a bring'é, ku semper no tabata gust'é, òf hende ku no na momento no tabata gusta e lusinan, no tabata no tabata gusta eigenlijk e e e e komo ta bisa e lokenan ke tabata papia, si esei ta pabia ku lap, si esei ta pabia ku kompliká, si esei ta pabia, pero despues ta resultá tòg ku e lokenan ke ta papia einan mihó mas skucha eigenlijk fo'i kuminsamentu. Anto esei ta eigenlijk henter e kos. No, hopi bon ku bo ta bisa. Eigenlijk e, p'esei eigenlijk bo tabata haña, manera bo ta bisa nan ku um, ku no ta tur hende ta ta di akuerdo kuné, no ta ta tur hende ta ta gust'é, pasobra e kos ta muchu, e kos tabata muchu un kompetensia. Anto mi ta bisa, um, uh, nos no tin pakiko di kompetí. Tene wak, ami ta radio mi ta traha no mi brother. Si abo ta korant bo ta bende ke meni nos por kompletá otro, nos por yuda otro, no ke meni um, Na mon di papi ke meni esei ta anto ora nos bai realisa e rol einan, pero si ami ke bai bria den bo lus, ke meni si ami ke mane ami ta bai kana ku Seth awor paso ora bo ami ta brother di Seth no, ke meni mi kana ku Seth, mi ta tur kaminda ku Seth, ke meni mi tambe ta un tiki di Seth su lus, no, ke meni na momento e kos mester ta ta ku ora ku niun hende no ta wak no, ora ku niun hende no ta tei no, ke meni na momento bo ta hasi e kos pa e publisidat, bo ta hasi e kos na momento pa e hende. Anto e koi ta loke ku, por ehèmpel, mi ta mira den hopi kos, anto mi ta mira den hopi artista, anto por ehèmpel mi a mira den sèt tambe, ku tin hopi hende ku ta ta rondó e sèt no, djis pa un tiki di su lus, pero no pa sirbi sèt mes, pa nan mi pone esei neginan pa yena nan propio ego, pa yena nan propio satisfakshon, pa nan mes eigenlijk, no pa sèt, Mi sino ta pa. kontentu ku bo ta remarká esei, pasobra mi ta kòrda ora sèt Un par di siman despues ku el a fayesé, bai aserká mi mesora, bisa mi ki material ami tin, i bo mester mesora ma pone tur kos riba stek pa bo por sigui tira e loke ku el a hasi ei hasié mas grandi. No ku nos ta hasié mas popular, pero nos ta hasi su material disponibel pa esnan ku no konosé ainda i pa perpetu'é. Laga mi Pero yama. así, meneer bo ta bisa na mes, anto no solamente abo Tico, mi ta bai bisa bo wor akinan, anto mi ta kere bon, na mi pone asina akinan, Seth sa, anto eigenlijk un tiki di Seth su spiritu mes tambe den mi ogi, m'a aserká mas hende, ke bini m'a aserká mas hende ku tin material di Seth, m'a aserká mas hende ku na un dado momento tin otro materialnan. Anto nan a ninga di duna mi e materialnan. Ke men di no nada momento of nan a ninga di kompartí e materialnan. Anto m'a bisa tambe pakiko e materialnan ta ta. M'a bisa tende pasobra mi ke pone mas tantu material di dje riba su website. Tin hende, tin emisoranan, tin hendenan hopi yega na de de ke men ka purba di blòkia materialnan di Setraid pa bai riba su website. Mi no a traha e website pa mi, mi no tin ganashi ku e website, pero no nada momento kiko ta sosodé e kos tabata pa sirbi Seth. Anto esei ta e kos ku mi ke men. Ku na momento tin hopi hende rondó di Seth, òf ku ta tin hopi hende rondó di Seth, ku na momento no ta tei pa Seth. Pasobra si no na momento no, mi bròder, ta su materialnan. Ke men di ta su materialnan. Tur loke ku mi tin na material ku e mes a duna mi pa warda p'e, tur mi a pone riba su website. Ora mi a puntra bo, bo a bisa mi, e, e, ata, esakinan ta loke ami tin. Anto asina mi a purba gather un tiki di mas hende. Pero ta tin hende ku gewoon konsientemente a blòkia na un dado momento, òf blon blòkia, ke men na un dado momento a bisa, no, nos a tene e material. Awor bo tin e material di sèt tene, ke men di, ku na un dado momento mi ta bisa, sí, pero E kon e por ta ta riba su website masha dia kaba pa kompartí ku henter mundu. Ta p'esei e sèt e e e koi ta por nada. Ta p'esei tur hende por subi haña tur su kanshonnan. Pasobra t'esei sèt ta ta ke. Ke men sèt su kos ta ta tende. Mi ta kompartí e koki ku rònt mundu. Mi ta kompartí e koki ku tur hende. Sí, anto hoy bo mes a mira, ami ta bisa spiritu di Sèt i Tika Liani, paso nos a start ku un kanshon Perla den Caribe, Sèt di no, start Kaminda nos tin di start, nos tin di start ku ashe, e forsa natural ku ta move amigunan di Seth tambe, ku no ta laga nada stroba nan di hasi loke ta korekto. Calviani, abo abo a prepará? Un poema pa nos, un par di poema. Bo, bo, bo por share nan ku nos? Sí. Mi ta bai share dos. Ok, danki. Un di nan no ta di mi. Ok. E ta di un bon amigo di Seth, ku na momento ku el a tende e notisia ku Seth a fayesé, el a skibi un kantidat di poema manda pa mi. E di ku mi, Trese nan dilanti paso ami no por. Mi di kuné ku hopi honor lo mi bai hasi esaki. Mi ta bai trese di e honorabel Cornelius Wilson, ku ta un bon amigu di Seth, anto el a skibi bastante poesia na su nòmber. Awe mi ta trese un pida di un di esnan ku lo mi presentá na e honor na Seth, anto lo mi presentá un di mi mes tambe. Ok. Seth pa semper. Esaki ta di Cornelius. Seth pa semper. Nos lo sinti bo presensia ankrá den alivio di alma, ba brinda nos alegria di bida ora habri dia. Honor pa bandera tur mainta. Kansion dushi pa saborié mèrdia. Biña bieu pa yuda solo bula habri atardi. Serenada di atardi pa pasa pa nochi. Himno pa sera kada nochi. Seth pa semper nos lo sinti bo presencia. Muy bonita, hendenan di bo ta pone nan yora, nos ta pone nan yora. Pero ta esei ta idea, nos ta purba moda di enfatisa ku tur homber ku, na mi pone asina aki, bo sa ku dia Seth a muri no, e kos no solamente a shock mi, a duel mi triple Den forma egoista pasobra segun ku mi ta papia ku Zed, ocho, nuebe ora mi ta bai kas traha dokumentashon di loke nos a palabrá, anto kiko nos ta ban filma awor? Ki nos ta ban traha ainda? Kiko ta e kosnan ke tin di yuda mi komprondé den su kanshonnan? Pasobra den su kanshonnan tin masha hopi, tin hopi, ami ta bisa pùzel hinká ku bo mester konektá ku Seth pa bo konektá ku e hendenan, pa bo konektá ku otro artista. Anto Seth a siña mi skucha mihó, skucha mihó. Korekto. Na mi yama Ashley Mauricio tambe bon dia. Bon dia Ashley, anto bon dia Angelica. Angelica, bo ta manera den rosa buurt tom. Pone poko luz pa mi wak bo. Cuidado que bo ta papia. Cuidado. No, bon dia. Uh, un feliz uh, dia na cada un di bosnan. Pa mi ta un honor di ta den e programa. Ta wak bon. Cambia bo posicion pa no sa mas luz. Ja, o sí. Ok. Ki ki bo mi wak? Bo wak como tin short bisti? No, bo tin bo tin bo tin contra luz, bo tin contra luz, que si bo kat saliendo preto preto. Ah, mi tengo sende luz de mi cas. Sende luz de mi cas mi te laga. Tur esten uh, Ashley. Bo también paga eh, eh, otro Ata que Nos paga corriente, sí. Nos oh. pidi. Feliz dia, Pablo, Morgan, Calviani, Pico. Y Angélica. Y, um, Angélica, feliz dia para vos Y contento de estar junto con vos un honor. Sí. Mi espera que um, uh, esnan que está escuchando aqui, esnan que está escuchando repetición también. Un feliz dia pa bosnan. Sí. Uh, na mi tende, Angélica, después nos lo concentra ku Morgan, paso Morgan me se bai aki 10, 15 minuut, ante ora nos a sigui ke ke programa ke mi ke juice saca mas tanto for di Morgan caminda posibel. Angélica, kiko Seth a nifica pa bo? Bo sa, um, mo, na tur mi amigunan sta amigu so mi ta mira awor mainta. Seth a nifiká pa mi kreatividat. Anto Morgan a bisa un kos awor ku ta masha importante. Seth rai ta manera ora tur hende ta bai links, e so ta bai rechts. Anto ku mas grandi ami ta birando mi ta realisá ku ta ora tur hende ta bai links bo mester bai links, sin bia bo tin ku bai rechts. Pasobra na rechts tin mas kreatividat, tin mas kos ku bo por ranka biba fo'i dje. Kòrda bon, ta un hende ku mi konosé di por lo ménos tres pa kuater generashon. M'a lanta den un kas kaminda mi mama ta toka Navidat sin padre. Tur fin di aña anto yora. No tabata komprondé pakiko mi mama ta yora tantu. Anto e tempu ta long play. Bo tin gana kibr'é tir'é afó, pero mi mama ta tok'é anto yora. Segun mi ta bira grandi, m'a bin sera konosí ku Seth Wright. Anto e festivalnan ku el a bai, Let the Music Play, ta e kantikanan m'a bin ta lanta riba nan. Anto dia m'a konosé personalmente, m'a sòru pa mi sera konosí ku su istoria. E kantika Mi No Ke Bo Mas no ta dediká, por ehèmpel, na un hende muhé, sino na e pais kaminda el a bin ku hopi idea, el a laga ku hopi kos. Anto den programa ku Tico, mas sera kuné mas tantu ainda pasobra nos ta papia anto nos no sa stòp. Mi ta kere e e e e kosnan a laga mi apresi'é, el a siña mi kreatividat, anto kreatividat bo no ta kumpr'é den bon bini, bo no ta kumpr'é nunka minda. Kreatividat mester sali for den bo bo alma bien ariba. Anto ku balada di Mosa Nena, ku Buchi Fil, ku tur e kosnan, bo ta mira kon tiki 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 el a bira un palu masha grandi di istoria ku masha hopi fruta, anto mi ta keda us'é ku tur e baluartenan ku nos isla chikitu a produsí, pa ora nos papia di baluarte, e ta nifiká ku Morgan ta un baluarte, Calviani ta un baluarte, abo Tico Vos ta un baluarte, ami tambe. Pero nos tin ku traha masha duro awor aki pa paketá Ashley tambe, paketá tur kos pa kiko ku pasa bo por yega koe anto aplik'é. Ok, Anto laga nos einan nos wanta. tin hopi pa siña. Laga nos wanta einan pasobra mi ta bai awor ku Morgan. Morgan a bisa un par di kos importante no. Bo sa kiko ta nifiká òf no? Ban para ketu riba e echo ku e hende ta skibi un kanshon, e ta tok'é, bo ta skuch'é, bo ta interpret'é na bo manera, e ta bai biba den bo mente ku kurason ku e kosnan ku abo a imaginá bo ku e kanshon ei a inspirá bo òf konektá bo kuné, anto e ta un rais asina profundo. Korekto. Si, bo sa, promé ku mi bai riba bo, bo ke mi, mi ta pensa kisas bo nos laga Ashley tambe introdusí. Sí, Ashley, sorry. Ashley, Ashley, introdusí, pasobra mi sa bo ta artista, pero tambe Mr. Hollywood. Kulturista. Seth tabata un tremendo eskultor ku pintor tambe, hopi hende no sa esei. Sí, sí. Wel, e, den parti di pintura, mi tin ku bisa ku mi tin e honor ku Seth a skohe ami pa bishita mi, pa konsultá ku mi, puntra mi, i tambe basa su mes riba su parti kreativo, pintura, riba konsehonan. Anto mi ta sinti mi kontentu ku el a skohe mi, paso asina mi tambe por a pasa un ratu largu ku Seth den diferente momentu i mi por a ser konosí ku e parti kon e ta kon leu e ta pensa, kon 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 leu e ke hiba e pensamentu di e di e siudadano, kon kon pashoná e ta pa su historia, ku e ke trese su historia i lag'é keda komo un legado. Kuantu e sa di tur lokual ku ta biba rònt di dje i kon e ke trese nan dilanti, no solamente ku palabra, pero ku koló, ku forma. Anto e por krea historianan di Afrika, historia di Kòrsou, Curaçao, manera semper el a keda bisa, Curaçao ta esun ku e para ku e ta keda honra tur ora bai, asta den e longest painting, Curaçao longest painting, e para Curaçao tabata e e anfitrion, esun e e guest riba su kuadro, kual ku el a honra mashá. Um, ami ku Seth nos tin un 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 momento pekuliar ku otro i netamente den e último, pasobra tur e tempunan ku mi konosé Seth, el a konta mi un historia, anto na último momento ku ora ku e tabata parti for di e tera aki p'e bai den su espasio, e ta e ta bini ku un komposishon pa laga mi mira lokual ku el a bisa mi. Koko Lepol ta. tabata e úniko violista, violinista ku tabata toka den kayanan di Otrobanda. I ora ku Coco tabata toka su viol na e momentu ei ku no tin radio ni televishon, for di den kayanan di Otrobanda te na Colon bo ta skucha e viol zona den Otrobanda. No ta importá na unda bo ta ta, si kiko bo ta hasiendo, si ta kushiná bo ta kushiná, si ta paña bo ta laba, si ta kana bo ta kana òf loke sea bo ta hasi, bo ta skucha e fió di Coco Lepol. Anto pa último e saka un komposishon otro banda pa honra Coco Lepol. Ki grandi, ki vishon, ki manera di mira kos i i establesé historia na un manera pa nos tur por keda kòrda Seth pa semper. Mi ta gradisí pa e momento ku mi por a kompartí di e mesun bòtri biña kuné. Sí, mi ta, mi ta sinti e emoshon tambe pasobra nos konosimentu i nos uh, privilegio di ta huntu ku Seth ta lanta emoshonnan, ta lanta emoshonnan ariba su produkshon. Pasobra awor nos a wak un grabashon, na mi, na mi toka un pita dje esaki, pasobra Morgan a menshoná esaki, den kada nèshi tin un, un ku ta diferente, wak esaki. Na un muher tan tierno, fini y ejemplar, Na un ser di un solo palabra cla, Na un curazon di e mas puro di quilat, Un alma cu tin tur razon y tin paz. Na un princesa di un monarquia laudal, Na e flor bibu cu semper lo perdura, Na un algu mas cu simplemente stima, Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser cu a na mi base pa un cancion, Motibu fértil pa airu, tera i amor, Na un candela cu semper lo tira luz, Un flor plantá di su simia i no enhertá, Afor di piedra di cristal ta corta lies, Den un scol di piscati un puta mas lihé, Cada palo di un rais ta tira leu, Tur curason tin e curpa cu e merecé. Na un muhé tan tierno, fini y ejemplar, Na un ser di un solo palabra cla, Na un curazon di e mas puro dignidad, Un alma cu tin tur razon di pimpa. Na un princesa di un monarquia laudal, Na e flor bibu cu semper lo perdura, Na un algu mas cu simplemente stima, Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser cu a na mi base pa un cancion, Motibu fértil pa airu, tera i amor, Na un candela cu semper lo tira luz. por planta di su simia i no enhertá. Ta for di piedra di kristal ta kòrta lie den un skol di piská di un puta mas lie. Kada palu tin un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé. Danki, mamai. Danki, mamai. Ma toca e canción aki pasobra Morgan a merece a a a enfatisa e otro puzzel cu tin den e canción. Imagina bo, cada curpa tin e curason cu e merece. Tende un cos ey. Y den tur e school di pisca tin un cu ta mas lié. Intenso, Morgan. Uh, sí, bom, nos começar a ver canción di ser, nos não tem capa, mi brother. Uh, so, ta hopi profundo, ando ta hopi cos, ando ta hopi. Mi te, mi te bin back un rato riba un par di cos. Um, Ding. Awor ku bo, por ehempel, den canción mes, e te bisa no nada momento, um, manera te bisa, na, no sabe da papia di Angélica menciona tambe, Ku na dado momento hopi bia hende nan ta bai rechts, anto un hende ta disidí ke ta bai links. Anto na dado momento e koi por krea ku otro hende bisa bon ta hende loko e gai ki ta, te mende ta kiba ta bai links bai hasi torna ku bolbe anyway pasobra e ta bai kontra di loke ku ta e na mi yam'é loke ku ta mi ke bisa establishment pero den e mi sa si mi a menshoná e koi e wor akinan pero semper mi a konsiderá Seth komo un tipo di outlaw. Outlaw den sentido ku na momento e no ta djis bai ku e mainstream. Awor, anto nos tabata papia algun rato pasá riba e lus ku Setrae tin. Anto e e ku e tabata un hende ku no na momento tabata konsiente di su propósito. Kiko el a bin hasi riba e mundu aki? Si ta pintor mi a bin bira no, anto eri na momento dia mi realisá ku ta pintor mi a bin bira, mi ta bira e mihó pintor pa E kaminda ku mi ta einan, si ta kòki mi ta, si ta si ta karpinté mi ta, si ta drechadó e outo mi ta, kemi na momentu ku mi realisá kiko m'a bin hasi, anto einan mi ta kana den e koi. Anto ora mi bai kana den e koi, duna momentu e, komo ta bisa, bo lus ta bai bria, bo lus ta bai, anto no ta tur hende ta bai gusta e koi. Anto kiko ta sosodé nunalmente? E koki ta loke ku ama eksperensiá personalmente ku Seth. Eh. Ke meni e tabata konsiente di e lus einan, el a kana den e koi, ta p'esei el a biba un full circle. Loke mi ta yama un full circle pasobra el a fayesé dia ku el a nase. Ke meni nunalmente kiko ta no solamente esei, el a laga un legado atras tambe. Ke meni Seth na bida ke tu bai mi brother. Anto kiko ta pasa? Na momento ku e hende ki ta konsiente di e koi ke bai kana den e lus einan no, ta bai tin hende ku no na momento unu lo ta kontra pasobra nan no ta gusta e koi, loke ku nos a bisa algun ratu pasá, pero si bo komprondé e koi, ke mende si bo komprondé kiko ta mi propósito pa ku sèt su lus, anto ama komprondé no na momento ku tende mi kos ta mi tin ku sirbi e alma aki, e ser aki, e spiritu aki mi tin ku sirbié. Kiko ku e pidi mi, mi tin ke meni te asta despues di su fayesimentu, no? Ku mi tabata bezig ku su set, ku su website, asta despues, no nada momento, ainda mi ta sinti ku nada momento, mi ta, mi por a sinti e gewoon ku, tende, bo tin ku kaba e koki pa mi, kompai. Ke meni no nada Asina. Asina, ke meni. Asina, asina, mi sa. Ke meni seta ta hopi, komo ta bisa, su spiritu ta hopi fuerte. Ke meni no nada momento, Um, uh, anto e ta manda señal pa bo gewoon. Ke ami te ke meni ta manda señal pa bo ke meni ku bo tin ku kaba e koki pa mi mi brother. Así ni mes. Dado momento um, uh, ora ma kaba e website, mi te bisa bo e koki maneta e anochi ku ma publica e website gewoon ta ta mane un cambio di energia. Na mi ami cosina. Awor, e koi ora ku no dado momento bota uh, na mi ami sinikinan ku um, bota durf di bai hunto ku e hende kinan. Den su lus, ke men si e indiká bo ban links, anto ku bo durf di bai links kuné, Bo tin ku komprendé ku e koki ta bin ku retonan kuné. Ke men di kiko ta sosodé? Pasobra awor, para bon ta un hende ta bisa bo ban links, kaminda tin shen hende ta bisa bo bai rèks. Awor abo a disidí ku okey, na mi bai sigui e gai ku ta bai links akinan. Bo tin ku komprendé ku ke men nan ta bai tira riba bo tambe, mi bròder. Ke men di, un dado momento anto bo mester ta konsiente eurinan ku bo ta para duru. E koi ta hopi bia loke ku un dado momento Anto mi ta kere e koi sea tabata buska den den hopi di nos. Por ta un tiko por ehèmpel ke nalamente ta sera kuné, ku nalamente ta bisa bo e tene ban graba. Paso no ta tur hende tabata durf di bai ku sèt den e direkshon ke ta bai nan. Pasobra nan tin ku tene kuenta ku tene kinan yo sa ki ora bo yo sa kiko hende ta bai papia, kiko sosiedat ta bai pensa, kiko etsetera. Anto sèrto no ta tin ku nes kiko i ke men di sèrta ta manè tende ami ta aki mi ta ke men di aya nos ta bai kompai ke men di anto bo mester ta dispuesto anto pará den bo sapatu pa bo bisa ok nos ta ban links ke men di mi ta bai ku bo mi ta keda sirbi bo mi ta keda pa mi tambe ta tuma poko slaki nan nos ta ban pariba ke men di den djeki nan ke men di anto esei mi ta kalkulá ku ama hasié inkonsiente ke men di na un dado momento inkonsiente por ta El a komprondé mesora, anto p'esei nos a konektá sera asina pisá ke men di ku na momento ku nos a manera ku ku no ta bai pa ami, sino ta bai pa tende mi tin ku sirbi sèt. Anto esei ta e kos ku no na momento konsientemente m'a hasi tambe. Ke men di e ta un un komo ta bisa e ta un anto e lensinan ta manera manera Ashley ta bisa e ta hopi amplio hè. Pasobra un ta ka un ta kansion so, ta pintura, ta poema, ta ke men di ta ta antropologia, ta spiritualidat, ta masha hopi kos mes ke men di e gai ki tabata bai hopi profundo den dje. Anto awor ke men ami ta riba konsierto ku tende ki nan mi brother bo tin un saka kansion sèt ap kuenti ku mi mi yave ban studia Yoruba mi brother ban drenta un tiki mas profundo riba spiritualidat ke men di Ke men di e ta hopi, awor mi mester switch djaya bin djaki, ke men di, ta bisa mi ta bisa bo e ta un, el a laga hopi kos ainda, falta hopi pa por ehèmpel nos bai indagá den dje, no solamente di sèt, pero di e konan ke el a laga. Anto un dje konan ku ami personalmente ta spera, e ta un kos ku, anto awor ku mi ta bai, mi ta hasi un kos atrobe di spiritu di sèt akinan, pa drenta un poko mas den nos spiritualidat konektá na e religion di Yoruba. Sèt tabatin e koki hopi haltu den su bandera, pero e koi tabata su fuente di forsa. E ashei ku ba toka algun ratu pasá einan, anto awoki mi ta papia e koki duru manera Sèt ta papi'é, Ke mende ku un dado momento nos por saka hopi forsa pa nos identidat propio na momento ku nos indagá anto drenta mas profundo den e parti di spiritualidat einan i nos konekshon ku e religion i e kultura. Enton religion so tin ter un kultura di Yoruba ke mende ku ta nos rais, mi brother. Nos ta riba kanshon ku kiko ku torna ku bolbe ke sina, serta einan ta bai. Anto awor aki nan, el a laga masha hopi material mes pa mi. Anto mi ta ni konsiente, ora mi a habri e kos nan maya un maya un file ku ta bisa Yoruba. Ora mi a drenta den e koi, mi brother, laga mi splika bo, Riba Netflix tin un documentario hopi cu mi ta recomenda bosnan tur wak cu ta yama cu ta titula Bigger Than Africa. Asina e cu yama, Bigger Than Africa. Anto mi ta recomenda bosnan tur wak e den e direccion eynan Cedric Ridderplaat. No se manera cu condecoracion, cu kico, cu como ta bisa, cu papiamento, cu teatro, cu kico, cu anyway, tur e cosnan bunita, anto e cosnan ta keda, pero sèt ta bai mas profundo, ke meni pasobra atrobe e coi tin, e ta afecta nos identidad como yu di Kòrsou. Anto mi ta kere ku ta einan eigenlijk no nada momento. Esei ta loke ku ama sinti despues di su fallecimento, despues di manera un ai, awe ku nos para un ai, mi ta realisa ku tende. Anto ama kuminsa kana den direkshon kaba, ke la indiká kaba, mi brother drenta den konan ku mi a laga pa bo i ku mi a duna bo einan. Ke men di bai mas profundo. Einan e punto tanto, eh, bo ta bolbe. Esei ta un, esei, Ahora, mi, mi ta perdón. bin ku bo, Angelica. So, Morgan ta bai, despues mi nos tin tur e tempo Mi ta pa keda un papia. tiki mas ku bo, ba tende tiko, ma, ma Tende, kabe Mo- di reschedule. Morgan, Morgan wak ke koko pa bisa. Ariba cierto momento ta Ashley m'a bisa, Ashley, bin otro banda, net e tempo cu a start e problema di FKP cu ke saca hendenan for di otro banda cu e publico ta ta move. Mi di cu ne bin otro banda pasobra e pista di otro banda cu ta hinca dje cancion di Seth mas di un aña y mei pasobra m'a spera cu ta Seth ta bay trae co cune. Seth ta pone mi ariba abou. pa kaba e kos ei. Anto nos a kab'é tambe. Anto e kos ei ta a pone, i pues e tiende tuma mi na malu, komo Seth tin e forsa di hasié ei, ami no por bai Santana, paso Santana ta kaminda tiende morto. Ami no por bai misa, paso misa ta pidi bo ta bai pidi pa saka Seth fe un kaminda. Seth ta bon bon kaminda el ta, Su bida por wòrdu pisá pa e dunadó di tera akinanan. Ta p'esei nos a harma un kantidat di kos i manera bo ta bisa, ayera mi ta ta na hali palu pasobra tur e kosnan ku ta kla pa awe ku mañan, m'a keda masha kontentu ora bo di bo ta join mi den un programa live pasobra ta hinka mi ke den otro pa mañan. Anto yen kos a pasa pasobra Radio New Song papi Esprit a bisa mi pa traha un programa live, ma ami a arm'é pa radio. Despues el a manda bisa mi no, mañan live dun'é un chèns na televishon. Ta entera otro zwai. Ta nifiká Seth a orkestrá ken tin di papia, kon tin di papia, kiko tin di bisa i nos lo konsentrá tambe riba su vishon, pasobra awe nan ta papia di emblema nobo, sa ta papia di e elementonan klave ku mester tin den un eskudo. Ki rato nos lo kòmbersá riba dje. Laga mi laga boso skucha un pida, un pida so dje esaki. Permitimi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permitimi menciona Colon cu Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Urcaminda Historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali cas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curatibaca Na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si, bin canta cu mi. Bin canta cu mi, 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 bin canta. Seri Wanshon Lencha bira nandi, Seri Meneer Mat a bira trapste, Seri Thomas Henricus ta Klipstraat, Calle Winky Pader Conscientious Day. Ai si, canta, bin canta cu mi. Cana otro banda, mi fio. Te fio. Cana aria, cana. Sí, te ñape so mi tin pa bosnan awor aki. Te ñape mi tin pa bosnan. Bo ta kishi kiena ka bo ta kita tu kofena. Sí, e nan bo ta tende e vio ku Ashley a papia di Ashley bo bo mic ta sera. Si e vio ku Sí. Ashley paso si bo ta na Brion Plain carga e ta carga bai pa riba. Ke Bai pa sonido bou. di bai pa bou, Bai pa bai pa bou. bou. Ok, ke Sí. decir di ku na hali palo ela pone mi pa pa mi cabeza aki, anto ela ela mustra mi tambe ku tin mas version ta sali esei. Anto ainda mi ta busca ta na unda Seth su tata ta biba, ma papia ku su ruman muhé, e di ku mi a taba pone ei na Gashuisstraat, min sa mes, e ta den e video. Ke decir Sí. di si boso no ta kere, Morgan, ku tin e forsa Morgan, e si. ta bisa, e ta bisa ku Coco Lepol tabata toka su fio den kayanan di otro banda. E ta tok'é banda di, como e banda di um, kaminda ta e e um, kon yama e viaduct ei, un tiki mas pariba ei kaminda ta La Bonanza nai, ei banda nai ta toka su fio. Pero te na Colón bo ta tende e fio. Ke men si ta paña bo ta laba, of ta kushiná bo ta kushiná, of ta kana bo ta kana den kaya, loke sea, tur hende den otro banda ta tende Coco su fio. Anto nifiká ku no ta tin radio, no tin televishon, anto bo por a entretené bo mes ku e zonido di e fio ei. Anto na final aki el a bin komponé otro banda, anto honra Coco Lepol su fio den otro banda. Ki grandi, ki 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 vishon, ke meni pa pa posteridat el a pone un promé fiolista ke meni honr'é, honra otro banda kaminda el a nanse, mustra nos historia, anto hib'el den futuro. I gran, ta un hòmber grandi, un vishonero grandi. E ta hopi dilanti ta bai, no? Ke men di, um, ta loke ku, ku nos tabata papia, ke men di ku na momento, um, sèt ta hopi dilanti i hopi leu ta bai eigenlijk. Probablemente p'esei hopi bia, hopi hende no ta komprondé tampoko. Anto, um, mi ta kere un di e, mi ke bisa dirèkt un frustrashon, pero ku por ta un dado momento, um, uh, ta e echo ku ku um, dor di ku bo ta sina, hopi bia ora bo ta bo ta sina dilanti ta bai, na momento ku hende no ta komprondé bo, ke men di of ku un hende no por um, komprondé eigenlijk e direkshon. Sí, ke men di e koi ta manera, ke men di na momento bo ta manera, pero bon, ta di kon e hende nan aki no ta komprondé, of di kon e hende nan aki, di kon mi pueblo ta komprondé tal i tal, di kon, bo sa, anto, sí, e sí. koi tabata un, un ròl hopi pisá se kasè, Ku no dado momento, cierto hende ku tabata durf di bai mee kuné den e koi, manera ku bisa hoy, ora ke bai links i nan durf di bai kuné den e kaminda ke ta bai nan, e ta konektá, e ta sera ku bo, ke men di e ta hala bo mas serka. Pasobra no dado momento, epa, um, uh, e koi ta yega, ke men di tin hende ku ta bezig ta komprondé e koi ku mi ta manera, ke men di kaminda mi ke bai akinan. Anto, um, mi ta kere e koi por ta tabata un dje konan ku prinsipalmente den e último tempunan, kisas a hunga un ròl tambe seka dje ku uh, e ta sinti manera e e um, pero mi mensahe ta yega, e hendenan aki ta komprondiendo kiko mi ke men, ke men mi ta kantando sierto konan, mi ta papiando sierto konan, um, e hendenan aki ta komprondiendo. Morgan, mi ta bisando Tico hoki, ku ta riba su kitoki, e ta bes na kontrolá tur kos. Sí, E ta asina. manda tur kos sosodé awoki. Sí, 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 sí. Eh, bo, wa, wa, mi ta explica bo sanko. Así que mendi ka pasa awoki, ku ta pasando awoki di e kokinan. Ke mendi, um, pasobra promé ora Tico bisa mi yera ke me malanta me me inda pasi tap, ma, ma sinta un rato mi di, ai, na mi sinta un rato, ma sinta un otro camino promé. Anto, mi ta mira e, e loke ku bo ta bisa, oye, tegenlicht, no? Ke men na momento mi ta mane e, e luz kiko, Sí. anyway. Despues mi di, ai, na mi mane, mi di ku Tico tene, mi tin mas kos, ke men di, mi ta keda un ratu, anto, um, eh, mi tin ku bai mesora, ke men, oh, mi tin un bai despues un par di minuut. Uh, pero despues mi di, ok, na mi drenta un ratu den kantoor, anto mi na mi ta sinta gewoon den mi studio, anto mi ta sigui traha segun ku nos ta wak, anto mi ta wak e otro konan ku, anyway, kon mi ta schuif. No ora ku mi a kai sinta, anto mi a pone e, mi a pone e ka, e, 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 e mi, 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 eh, mi Mac riba e, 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 e stel e kamera, ku mi ta mira den mi background einan e bandera di Kòrsou ku e ke men di no ta ke men di m'a pone e koi ora m'a pone mi di ey e shot aki keda great berdad hombo ke ke um, La keda driedimensional. Sí, pero inkonsiente hè, ke men di mi no a ke men gewoon m'a pone akinan mi di ay mi ta sinti dje asina aki pasobra mi por hasi asina akinan etcetera anto e koi anto despues awor mi so ta pensa mi di kompai bo ke men di bo ke men di ke men di abo ke men bo ta hasi e ko Mane bo kepe e ko bai. Ke Sí. men, um, Dame, dame djis un abo otro ehempel. Mi ta bisa ku un dado momento bo tin ku durf di bai um, den e ke men di ku un dado momento ku bo ta ku bo ta durf di bai den e koi. Ke men ku awor mi ta bisa tiko e e bo sa kiko mi ta keda un tiki mas pasobra mi ta sinti ke men di mi ta sinti gewoon awor ku nos ta papia mi ta sinti gewoon ku un dado momento ke men di no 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 bo tin nunka mina ta bai aki mi brother. Hey, compai. No te bai, compai. No, pero papi, su Ke kos. men echt ke men di realmente un sai di manera no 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 akabi atende mi kopa Pero, mi. pero es, esei, esei ta e esencia di loke e tabata tambe. E ta lanta un kos den bo, un kishiki ku bo por sinta ketu, anto nan, nan ta bisa bo a bira un tiki hiper. Pero e no ta hiper, e ta energia. Anto Forsa. energia bo mester us'ele na e momento ku bo hañ'ele. Meskos ku nos ta debatí tur dia riba Covid, ku kiko, ku tòrno, ku vakunashon, ku koho, ku yu Kòrsou, ku pretu, ku blanku, ku gel, e spiritu di ban pa ban òf ban hasiele, hasiele pero hasiele na drechi òf bo no ta hasié at all. Anto tin bia ora bo ta bai rèks, anto tur hende ta bai links, bo ta bai haña bo ku un lus Of na mi bisa na bon papiamentu, hende ta purba na dof bo lus. Anto ora bo ke dof mi lus, si mi tin ku bringa, mi ta bringa. Pero bo no ta dof mi lus. Bo a bisa un bon Bo punto einan. pag'é, bo bo pag'é, manera pagatin no por yega na tres, pero e lus no ta paga. I ta e esensia ei el a laga atras pa henter e isla aki. Anto Tur, no, no so yu Kòrsou, no lana, na Hulanda nan ta yama nos antiyano. Pero tur antiyano yu tera ku ta biba na Boston, na Fransia, na Colombia, pa nan sa ku el a laga un kos masha pisá atras. Anto ta tur artista grandi di Kòrsou ta laga atras. Awor ta nos mester ke piki pa sigui plama tira rais. Seth trae tin un, un kantika, anto mi Kanshon, tabata- mi ta mi kantika ta na misa. un kanshon ku despues ku el a bai sosegá mi ta tok'é, mi sa ku Tico sa mes. Mi ta toka plegaria anto mi so ta yora. Dikon? No pasobra mi ta tin duele ku el a bai, pasobra e kantika ta ka ta e kanshon ta presis loke un kurason heridá ta bisa. Anto esei ta profundidat di ekspreshon liber. Liber. Bo tin mag di ekspresá bo mes asina. Sí, i, i bo sa seta siña mi tambe di ta fleksibel, no? Pasobra tin bia bo ta plania haña bo amigunan duna bo entrada na programanan ku nan tin mi amigu di Pro Info tantu na radio komo na na Bounce TV, a resulta ku hendenan kuminsá a bai no por a bai, ku por no, pasobra hende por bira malu whatever. Pero e programa no a stop, pasobra ken a bai den e programa a bai Marlon Regales ku a bai papia di Cuba, kaminda el a menshoná dos yu di tera ku nan ta rekonosé, el a sintié aya ku ta Godfried, Godfried ku Jocelyn Clemencia. Jocelyn Clemencia ku Seth Wright. Seth Wright. Dia Seth Wright ta hasi antropologia. Anto el a bisa bo, Tico, mi no, mi no a bai pasa e examen paso mi no ta studia pa broma ku título. Pero e konosementu tabata pesa e movida di antes te awor di yunan di tera n'e isla nei, ki impakto nan ta tin tambe. Anto I kon, di repente i, i kon kuantu influensia Yoruba tin den tur e islanan? Sí. Anto kon di repente ken ta na telefòn? Fidel Fidel Castro di, "E ken es ese hombre? No curazoleño. No, no, yo nunca oí un curazoleño hablar con esa profundidad. Dile que cuando termine tiene la invitación para venir a visitar. Pese el aña un condecoración di Cuba tambe. Ke si tabata importante pa de programa ei nos resalta ku Seth tabata tin bon conexión ku Cuba tambe. Cuba. Sí. Bo sa, Tico, dos ko, awor ku bo ta bisa e konekshon ku Cuba i na, te na su último dos kos mi ta bin bek riba dje, ku ta e influensia ku bo menshoná einan, Ashley, over di kuantu influensia eigenlijk e kultura Yoruba tin den nos islanan i nos hemisferio. Anto ku sèta Henter Caribe. Hopi konsiente di esaki, no solamente Caribe, ke men mi ta papiando Latinoamerica, Caribe, Sí. Mundialmente, eh. Anto Correcto. Esei anto e pida di ku e koi di Cuba i nan ku Tico ta menshonando dje e rekonosementu i e amor i konekshon ku Seth tabatin ku Cuba. No te na su ultimo, ke ta ke men di e ultimo bia ku nos a topa ku atrobe Tabata un, mi ta yam'é koi, ami no ta kere den kasualidat, mi no ta yam'é un kasualidat, semper mi ta bisa, nos a topa, ke men di den e último periodo, Seth a yama mi ku su spiritu, ke men di, anto mi ta, mi ta bisa e koi, mi ta bis'é duru pa hopi, pa pa komprondé en un dado momento, anto mi ta splika, mi mi ta konta e anekdota akinan pa boso komprondé, den e último dia. Den e último pida. Anto einan ainda ta bisa mi ora ku mi ta, ora ku nos a, ora ku nos a mane, komo ku mi ta bayendo, kanando bai, e ta bisa mi, Kompay, nos tin ku ban Cuba, mi bròder. Pasobra mai un invitashon akinan pa nos ban Cuba, tal i tal kos, nos tin ku bai Cuba, etcetera. Den e último pida, no, den e último fase, Un mainta ku mi ta traha den mi programa na radio na studio, mi computer a kibra, ke mi computer a daña, mi laptop a daña, ke mi el a paga. Ku mi mester a bai obligatoriamente riba un computer ku tin den radio. Anto na dado momento mi mester a improvisá algu. Anto mi ta kòrda mi a improvisá, mi di e e aki den tin kanshon di doble ere son, mi ta bai toka e kanshonnan di doble ere. Mi a traha henter un programa e maintenan ku kanshonnan di doble ere. Ta manda mi un señora, ta manda mi un app, anto e ta bisa mi dikon bo no ta traha un spesial di Seth. Mi di kuné, ta bon señora, aki dos siman mi ta, òf aki un otro siman djarason mi ta hasi un spesial di Seth. Mi a traha e spesial einan di Seth e siman siguiente. Seth ta skucha, Mary ta app mi meinta, Seth ta skucha, Seth ta manda, e ta bisa mi, oh kompai, bo ta bin pariba? Mi ta papiando bo un kos di ku nos tin kasi un aña pa dos aña ku nos no ta tin kontakto regular ku otro mas. Mi ta bisa, mi di kuné, mi ta bin pariba atardi seka bo mi brother. Bo t'ei, anyway, atardi mi ta bai ariba seka dje na kas, awaseru ta kai masha masha duru mes. Anto mi ta bisa e kompai bo t'ei, pasobra mi ta primi bèl akinan pero ni Obama ni Michelle no ta pensa ta abri pa mi aki. Mi ta drenta sintia, nos a sinta kombersá, nos a sinta kombersá, anto mi ta sinti ku na momento ya e no ta tin e, ke men no ta tin e forsa mas. Anto e koe ta ta despues di dos, kasi un aña, 2 aña ku nos a bolbe topa otro, ku nos a sinta den balkon atrobe kombersá, pasobra nos ta tin e koe, no? Ke men ku na momento nos por a manera clash ku otro, abri fo'i otro, bin bèk, anyway. Anto e ta bisa mi, nos tin ku bai Cuba, kiko ta ora ku bolbe Despues di un ke nos a kuminsá papia riba yen ku otro ku eh nos a kere hasi kiko, nos a kere hasi tòr, nos a kere anyway. Despues di un siman Seth a bisa mi, tende mi brother, mi haña kondekorashon, anto mi ke pa bo tei, mi ke pa bo tei e dia einan. Bin seka mi na kas. Anto e ora einan un dado momento e dia einan ta ta e dia ku ta tin manera selebrashon anochi, e 2 di yuli, etcetera. Kiko mi ta por splika bo? Ke mi a di mesun koko ora kinan ku. Su spiritu ta hopi fuerte, ke men di e ta un, ke men di ku na momento e ta dirigí hopi Sí. pisa. Anto e loke ku atrobe mi ta bole even, e loke ku na momento mi ta bin bek riba dje ku sigun mi ta un dje kosnan ku um, set ke pa nos bira konsiente riba dje ta e loke ku Ashley ta bisa hoy di e importansia i e forsa di e um, di nos konekshon ku e um, komo te bisa ku e kultura Yoruba. Tende, tin un desaroyo awor mano riba músika afrikano mundialmente. Ke men di artistanan tin un rise riba músika afrikano, riba kultura afrikano. Tin un, mi sa si boso anda tumando nota di e rise einan ku ta tumando lugá. Ke men di riba Correcto. pa via di músika, pa via di paña, pa via di kultura, pa via di moda, pa via di ke men di tin un Kuminda. rise, di un juist, tin un Kuminda tambe. desaroyo, tin un shift ku ta bezig ta tumando lugá. Anto e kos ku bo ta bisa einan ke men di ku no na momento nos mester bai bèk na e koi ku konektá bèk na e koi ke men di profundisá un tiki mas tantu riba e koi riba ke men di drenta un tiki mas tantu pa e forsa einan ku nos tin mester pa nos identidat propio pa nos sali ke men di komo pais huntu ku tur e kosnan ku ya se a ta laga kaba di di kanta kanshon na papiamentu di pintura di kiko etsetera No tene miedu di durf di eksplorá bo spiritualidat den pa loke ta trata e konekshon ku e kultura einan. No tene miedu. Ashé. No, anto E no forsa di solamente Ashé. esei. Bo sabi ku Seth a graba i re-edit tres bia Mi Lenga, Mi Lenga Materno. El a pidi mi. Djis promé ku bo si, bo sa e kanshon, bo sa konosé e kanshon Monife? No. Bo konosé e kanshon Monife? E, e kanshon Monife einan ta e, e eigenlijk e, e vershon nobo di Mi, Mi ta stima bo. Ah. Mi, um, e Mi ta stima bo, pero Den e lenga Yoruba. Eh, eh. Monife. Mandame un MP3. Amber ta bezig ta papia i kanta einan amor na yo ke men di op ke men tabe mi bisa trobe. Hopi bia nos no ta para ketu ke men di um, Monife ta nifica mi stima bo, pero na Yoruba bisa. Anto e koi mi ke men di ku nado men si bo bai back awoi bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta menciona of bo ta toka un cancion di e koi um, uh, uh, Tico. Ke meni no na momento ku nos no ta para ketu na e set ke pa nos bai mas profundo riba e koi pa nos identidat propio, ke meni pa nos mes, pa nos forsa, pa nos por para bai links mane e tabata bai links i nan pa bo tin manera no solamente un hende, awor bo tin dies hende ku ta bai links. No, masha bon punto ku bo ta trese pasobra den e ta bai un e ta kere reeditá esei. Anto segun e mi tin tur material. Con tal ta el a nami nan na pida pida e titulo a bira for di mi lenga materno, mi lenga di rais Bantú. Exacto. Bo sa kiko esei ke men e spiritualidat ei? Anto un lus a sende mi di, ta p'esei e hulandes kolonial niño hende no por a kibra papiamentu. Paso papiamentu tin un rais spiritual. Korekto. Juist. Es decir, si nos no, no afiná pa komprondé e forsa di loke ta uni nos ei, nos por laga temporalmente ku nan ta tapa nos historia ku kultura Un suak. palu tin rais ku ta tira leu. Un palu tin rais ku ta tira leu. Correct. Anto p'esei mi ta bolbe recomenda boso atrobe e e e e documentario riba Netflix nan. E Nan mi skibie kua ta atrobe? E e e yama Bigger Than Africa. Ke men di um, asina e Bigger Than documentario Africa. yama. Anto bo ta bai comprende e loke ku bo ta bisa nan, ku ta p'esei papiamentu no por a muri pasobra e rais ta leu ke men di paso e e e e e um, ta p'esei hende bolbe bisa atrobe no ke men di ni maske kuantu a buska moda di kibra e um, komo ta bisa um, uh, kibra e E forsa Estancia. E nos Estancia. forsa di nos cultura que me e koya keda penetra bin arriba, bro. Paso e ta hopi Sí, leu. E ta hopi Una mesi mané set. Sut, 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 sut. Laga ami papia. Nos kiko una bes bo ta papia ku mi dje kon esaki ta bira riba. Nos mester kuminsá na aseptá ku nos tin un nòmber so. Nos no por ta na, por ehèmpel, nos ta e nòmber di Curaçao, anto a pone ku un sedia. Boi dje. E realidat sedia a bai fe moda masha hopi años atras. Ke mende no tin sedia mas. Awor kon bo ta tende un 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 dominicano of un un venezolano of ta yama ta yama nos pueblo Curacao. Ora nos tende e ta choca nos. Pero ta pa motibu dje sedia pasobra e no conoce sedia. Anto e e koe ta un un kai mester ta. Ke mende nos mester cuminsa ba man pensa. Kiko nos pais su nomber ta? Un tempu mi a lanta sugerí, pensa i te ainda mi ta kere den dje ku ta debí n'e para. Dikon mi ta bisa debí n'e para? Aunke ku sabínan sientífikonan internashonal no ta haña, nan ta kompartí e realidat ei paso ekis motibu, motibunan polítiko internashonal. Ma mi ta splika un kos, e para Curaçao skibí C-U-R-A-S-S-O-W, Ta un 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 pa un habitat di para ku a biba riba e kosta norte di sur i di Sentro Amerika. Nos ta riba e kosta norte di Sur Amerika. Ta un para ku a ku a biba riba riba plano, riba serunan plano. Curaçao ta un para na yamá na Colombia chachalaca, na Venezuela e simpel ave. Ora nos sali pafó di haf di Kòrsou bo bai ba ban derechi bo ta den Isla de los Aves, bo bai na man robes bo ta den Isla de los Aves. Ke men di pensa bon no, mi ke men di ta mi so ta papia kinan sinta no. Ke men di bo Guams, Guams tambe ta Guams tambe ta para Curaçao, Guams. Guamo, Seriwama. Nos a ser lantá kreá ku e historia oral ku ta pupu di para na Newport tabata koba ku tabata ta sirbi komo bono. Pa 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 fertilisá tera ku esaki a keda eksportá pa paisnan afó. Ora bo papia kon aki hopi hende ta kore hala sera paso so so nos ta será. A ban eksplorá no. Imaginá bo loke e historia ora e historia oral no sali di su mes. Unda un kos ku nan ta konta di Kompa Nanzi ku a bin di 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 Afrika riba nos ku nos a aseptá sin mas. I ku meni ta un kos di nos mes. Seriwama. Kiko men seriwama? Nos ta, si nos kana bai, si nos bai studia, profundisá, nos ta yega na e para Curaçao. Dikon no? E para Curaçao tabata un para asina grandi ku ora bo bai bai Parke Nashonal, bai Parke Tropikal, bo ta mira Curaçao. Ma nos no sa. Nos, e lokual mi ta papia ki mi ta topa asina tantu hende mi ta bisa nan di e para Curaçao, mi bisa mi no, no tin e para ei, pero bai mira no. Pasobra ora bo mira ei bo ta bisa no, kon robes koe tan tin para ku yami koe. Pasobra nos no sa, no siña nos, nos no siña pa nos mes, nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku, si, nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Ami ta konbensí di ku E indjan di e sosiedat Curaçao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Curaçao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak pero Arawak ta ta henter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region. Den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra Lukunukairi. Lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Anto p'esei awor ki mi ke mi ta kere ku nos ta yegando na klausura di e entrevista aki, lo mi kier a bisa den mi promé buki. Di di poesia na papiamentu mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, nos skibi Curaçao skibi manera para, C-U-R-A-S-S-O-A, anto mi a bisa. Ma kanta Lukunu Lukunu kairi. Lukunuh kairi Curaçao Lukunu Lukunuh kairi Lukunuh kairi Curaçao Curaçao. Sí, mira ke Seth ta bisa, no? Pasobra Sint Dominique, ora ku esnan hasi katibu a kore ku e fransesnan, e kolonisadornan, den rèspèt pa e indígeno, nan a duna e pais su nòmber taíno bèk, Haiti. Anto Seth a yuda nos komprondé Loke hopi bia nos ke lubida, ku e indigeno, e indian ku ta biba aki ta ta indiannan ku ta sali fe Venezuela, ku yama indios Curaçao. El a bai pèrdí. Dor di fonologia el bira ou. Pero si bo ta kòrda an antes nos avochinan tur ta tin Kòrsou skibí ku wei. E wei ei ta ta mas skuchá. I te ainda tin yin yu Kòrsou ta skibi Curaçao ku wei. Paso e Pero wei ami, ei, si. ku, ku respet, un, mi ta kòrda difuntu Leo Floridas ta bisa, tabata bisa ku nos ta kurasoleño. Anto ku 26 di yüli ta dia di Kòrsou. Sí, pero esei Ku ta a un otro trese discusión. un No, pero esei ta un konfushon. otro discusión. Awor ku nos ta papiando di e origen. Ken por sa Sí. mihó kua ta e nòmber di e pais aki? En porte español ka yega, en porte portugues, en Ta porte p'esei, hulandes, ta e p'esei den e mester ta kuadro ei, e indigeno, e indigeno, indigeno, e indiani ta yama indios Curaçao. Anto e para ta kabi sertifiká paso ta tin un para i e tei ta tine den nos dierentuin, ku awor ta plantentuin, ku yama Curaçao, the Great Curaçao. E ta discusion di p'esei awor aki ta curazoleño, importante. ke kone no, no ta ni relevante. Esaki ta Historia, pasa. historia di, di un pais ku un hende, un antropólogo a trese dilanti, bo ta bisa ku den e tempu aki mester tin un hende ku por yuda. Ba kai fo. Ba kai fo. Angelica, ba kai fo. Sí, Angelica kai fo. Sí, Ashley, sí. Ashley, Sí. E, e para Curaçao ei, bo tin ku imaginá bo, wama. I men di e, e shushi di bestia, e shushi di e para, e wama, tabata seru di wama. Curaçao ta e para ku hopi hende ta bisa ku no ta eksistí, anto a resultá ku e para ta eksistí di bèrdat. E tabata asta den nos dierentuin. Maginá bo, Morgan, asta den nos dierentuin e para i ta ta. Awor ke no t'ei mas, manera Tico ta bisa el a bira un plantentuin, pero di tur manera loke ku mi ke bisa ta kon grandi Seth ta pa por pone e kosnan aki huntu pa mustra nos ku tende ainda tin masha hopi trabou mes pa keda hasi, paso Nos herencia ta mas profundo cu nos ta kere. Nos nos raisnan ancra riba e tera aki ta mas profundo cu nos ta kere. Un ta asina cu un par di hende riba barco por a bini bin conquista, destrui, haci daño, anto Tur kos ta keda lubidá, anto esnan ku nan a tira afó ei ta gewoon bai fo'i historia. No, e raisnan ta asina fuerte ankrá ku nan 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 spiritunan ta sali bin bisa nos ta ken nos ta. Asina fuerte. P'esei mi ta mi ta bisa Tico tur ora, tur ora Morgan, mi ta bisa Tico, ta riba ki toki amo ta kana ei ariba nan Kana kontrolá bisa bo unda bo tin ku bai. Ya su kaminda ta, su ruta ta stipulá kaba, pero awor e ta bisando bo, tende eshonan, sigui kana, Morgan, kana. Tico, gana. El a canté, no, el a canté, no, el a canté. Mi sa si bo ta acorda e canción di um, Esun ku ta ban ta ban. Esun ku ta ban Ah, ta ban. sí. Ke meni mi ruta ya ta fijá. Sí. E ta, el a canta, eh? Mi ruta ya ta fijá. Esun ku ta ban, Ok. esun ku ta keda, keda. Ke meni el a Ok. canta. E koko bo ta bisa einan hoy. El a canta e koy. Ke meni, um, Ok. Ok. Paso te mes ta controla tur cos. Correcto. Mané bo ta bisa nou, mané bo ta bisa. Eh, Tico, Sí, sí. la, mi tingo Bo tin di bai. No, no, mi nos keda yama bo danki. Bo keda hopi mes, yu. Danki, yu. Sí, Bo keda ah, un ora i mei, bo keda. Danki. Sí, Te que hombre. durante ku Ashley, pa nos toca un par di pieza mas di dje. Morgan, e nombre ei ta peligroso tambe, eh? Kua esei? Kua? Hollywood, paso esei ta esnan ku por a mira so por sa dje nombre ei. Exacto, pero bo sa awokinan no, um, uh, atrobe mi ta bolbe bisa atrobe, e spiritu di Seth ta, ta den e kokinan, mi, mi ta sintié gewoon ku diferente koko ta sosodé, mi ta manera, bo kompai ta bo meta hasi bo kona awokinan, pa E bo meta, sini. ta bo meta regisseur, ke mi bo meta kontrolá e konopinan. Awo, Juist. paso maya un, maya, den e kokinan, den e kombersashon kinan a sali un kos, pero mi ta bai contact ku despues, homo. Anto, Bo na tin di ta pa, kab'é. na, Bo tin di ka- Un koko bo tin di bai kaba. Si, no, un kos ke meni awoki mi ta mira Ashley a sali un kos awoki nan, pero nada un ta pasa pa por nada. Ke meni, No. um, nada, nada un ta pasa pa por nada. Pero um, mi ta kontento, no mi ta spera ku nos ta sigui kada un di nos forma, di nos manera di sigui um, uh, mantene i promove i um, studia i profundisa. E ko ku Seth ta bisa awoi, ke men di um, e ta bisa ko e trobe no. Nos tin manera miedu di profundisá. Ke men nos tin miedu di profundisá den nos konan. Ke men e ta bisa hoy, nos tin miedu di profundisá riba di unda e nòmber Curaçao einan a bin. Nos tin miedu di profundisá riba nos lenga. Nos tin manera miedu di, ke men pasobra manera mes ta bisa no, nos ta manera será. Nos tin manera miedu di, di ke men hoy por ehèmpel, nos tin miedu di profundisá riba nos spiritualidat. Ke men di si, no, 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 pero wando rato e, e, ta, ta, ke men ta bisa? De kone no, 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 ta bruene nan ta hasi kiko to nan ku bolbe. No ta Eso. berdad. Ke men di e kone Eso. no ta berdad. Anto no dado momento um, e koi ta loke ku probablemente sea tabata alerta nos con, constantemente riba dje. Anto mi ta kere ku despues di kinan tambe e koi ta bira mas pasobra e ta mas leu ta bai no. Awor mi ta papia di e e rise di cultura africano cu tin mundialmente. Ora bon, e homber kinan ke mi set alertando nos foi prome caba tende kinan ban nos rais pa nos por lef mee den e koki, ke meni pa nos por pa nos por sigui bai den e kokinan. Pero um, di tur manera mi ta spera cu nos cada un ta keda duna nos contribucion uh, um, di e na uh, como te bisa na e legado einan di um, Seth. Anto um, Uh, tin hopi material, ke men tin hopi material, tin hopi kos. El a laga suficiente kos pa nos studia. Anto durf, durf di ta un Ced Ride. Durf di ta e piská ku ta bai kontra koriente nan. Durf di bai, ke men di studia bo kos. Ta bese ami ta papia sin miedu na modi pai, pasobra mi ta drenta den dje. Ke men pasobra te mes a bisa, ke men te konan ke mes a kompartí ku mi. Ke men mi ta papia sin miedu. Si tur hende ta bai rèks, Bosnan bai rechts, ami ta bai links, mi brother. Anto durf di mas, pasobra mas hende nos tin ku no na momento ta durf di para pa nos identidat propio, pa nos ke bini pa nos mes, anto mas fuerte nos ta bira. Morgan, mi bai un stap mas leu ku bo. Asina un hende bisa mi. Digo, wara un ratu. Asina ku un hende bisa mi, si no fono, ami semper ta fono. Sí. Eh, no, Morgan, da, danki ku bo ta tei korda riba Yoruba ku bo tin di bin back pa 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 de un forma special trese eh, Mi mes ta profundizando si eh, que me di ainda mi ta profundizar. Ora bo ta sina leu. Ora bo ta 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 ho que me di el la papia koi hopi bia ku mi anto ora ta ta na bida no no saba ta papia riba dje bai riba dje pero despues que la falla. Luz acende. Sí, ta manera que el la manera no solamente luz acende, ta manera cos ku el la manera Ata e file aki mi brother. Bai studia. Danki. Okay. Danki na bo. Feliz bon dia. Ashley, ta manera hey. e dia kuma bai de file, mi tin grabacion di velas Amerika, di Latinoamérica ku ta kinan, nos ta tin e presentacion denter di esei di un regalo di Seth. So Seth ta un homber internacional ku ta hasi contacto. Nos por a casi shete ocho minuut. Pone énfasis. Sin sa ku anochi tabata tin un show kaminda nan a dediké na Seth. Anto ora mi di kiko mi ta bai graba e e barku dentrando einanan. Miami ku Ashey. Mi ta konosé e kanshon. Forsa di Ashey. E forsa di Ashey. Awor te m'a pas'es pon unu, bolbe bai na Ashey, bai na un otro, bolbe bai na Ashey. Despues el a bira Ashey. Pasobra ori a net tin biaha hende ta puntra, unda boso ta saka forsa? Mi di kuné, ke forsa natural. Ke forsa sobrenatural. Kiko, imaginá bo ora ku bo a mira e barkunan, ku meni no ta asina ku bo ta tin un idea. Bo tabata sakando un selfie. Bo ta sakando un selfie n'e momento ku bo a mira e barku den bo background, bo di, Ey, mi tin un idea aki. Um, un kos drenta mi aki, mi tin ku bai hiba um, CD pa tur e kapitannan riba barku. Ta, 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 Sin ku nos sa, so ami ta bisa bo tambe, mi tin un siman ku m'a pèrdè mi pòtmòni ku mi pòñ'é, mi no tin sedula, ku nos no por subi riba barku. E e kapitannan mes a bin te abou, Di bin komo na nos un no ta bai, no bai. almirante Brion, Kòrda bo ta bai bin na bèk un bai almirante busk'é. Brion Pa Eh, di bo, nos, nos mester ni subi nan barku. no, Nan a a bo bin ta abou bai, bin tuma nan kos. bo ta ta bai bek. Ma mira bo ta bai bek. Mi di no, Asina. bo no ta bai bek, bo no ta kibra e forsa ei. Bo no ta ki bin bek. Ta aki nos ta mas e Hopi kos. bon. Anto eri Hopi nan bo ta bon. mira un bia mas wak mi ta bis'é ku masha forsa mes. Set Fuera ku nos tur dia ku nos tin bida ku salú ku nos por hasi programa, nos ta habri i sera ku Seth, ya ta kaba dos aña kaba, fe tempu ku Seth ta na bida te despues ku Seth a fayesé. Pero e loke wòrdu bisá tambe Seth ta registr'é pasobra mañan mi kier a invitá bosan tur, lo mi ta den e programa Dun'é un Chèns di Antonieta. Mi ta hasi e parti huntu ku Papi Esprit. Nos ta kombersá huntu ku otro amigu di Seth, pero ta un antropólogo ku ta Reginel Lanzano, pero tambe ku Marie-Louise Jansen, ku ta ruman di Cornelis, ku Seth a insistí pa mi ser rekonosí, pa mi entrevist'é. Anto bo sa kiko no, ku dia Cornelis a bin den e gira ei di Cornelis, mi mester a regla un kantidat di kos pa un hende ka bin djafó bai radio, kontakto, hiba. Ami gusta hasi e kos ei. Anke tin bia mi no ta eens ku tur kos ku nan ta bisa, pero kon tal ta segun ku e segun ku e kos ta bai, nos ta sinti falta di Seth, pasobra ta tur dia Seth ta prek, tur dia. Pero ya, komo nos ta bezig, anto Cornelius ta bisa mi, Mi n'ta en kontakto ku Seth, mi di mi tampoko. Un atardi, ora nos a kaba di filma, mi di boso kiko? Laga mi bai para, si ta sali, Seth ta sali, mi ta para sinkor, mi a bai para sinkor dilanti Seth su kas. Hopi hende no sa. Mi a manda app pa su kasá bis'el, mi ta spera ku ta ku vakansi bo stan ta. Si ta ku vakansi, bon meresí, gosa hopi. Despues mi manda puntra mi di kende mi mi tin un sintimento ku mi ta spera ku Seth no ta malu, pero mi ta tende nada, mi ta tende nada. Mi a bai para dilanti e kas ei. Juni Joseph a hasi henter su programa. Imagina bo ku solo ta ba. Segun ku solo ta ba, di repente tur mi kabei kurpa lanta para. Mi di Seth mester ta malu, e mester ta den hospital, anke ñu hende kier bisa mi of por bisa mi of lo ke bisa mi, pero un kos mi sa sigur si, Seth no ta bin bek den e kas aki. Anto ami ku Cornelis e siguiente dia ta tin di sali pa bai hiba nan serka Herman Gruber. Anto e pregunta ta, kon bin bisa nos ku si e ta malu pa mustra atenshon? Pasobra ta bisa ta na malesa ku morto hende ta sa ku bo ta apresiá nan. I ta fe dos di yüli e aktividat na Seth su kas, ami por ta tei pasobra nos tambe ta tin kos di famia di sera konosí ku henter famia Vos ku tur e gruponan rondó pasobra esei tambe e grupo ta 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 muriendo ke desir di mester sera konosí ku esei. Ora mi ta bayendo anto semper bai mi ta wak mangrove mi ta yega na e rotonda ei ke desir di komo mi ta wak. Mi speed ta baha pasobra m'a mira nan hasi desaster n'esei. Ken mi ta mira? Kasá di Mary ta drenta ta bai hospital. Mi di an, bo a mira? Ta den hospital e ta. K'esei mi di awor nos ban buska drechi di Seth pasobra Seth ta den hospital. Sea ku bisa mi òf no bisa mi, mi ta reis. Pasobra mi ta sai ora ei. Ta na unda e ta pa mustra atenshon, no pa kaweta. No ku pa mardugá un amiga ta bèl mi bisa mi ku Zé ta fayesé. Mi di, Karamba! Anto tin bia hende no ke pa bo mir'é den e estado ku e ta einan. Den e kondishon ei, Nos sí. a papia sufisiente pa nos hasi e kosnan ku nos tin di hasi i nos no ta laga ningun hende Nos no ta laga ni ruman, ni kasá, ni amigu, niun stroba nos di hasi i sigui hasi pa hende konosé mihó ken ta Seth. Anto mas importante ainda, so den mi kombersashon hopi bia mi ta sinti un inkietut serka Seth di ku hende ta malagradesido. E kos ku Morgan a bisi. Anto na febrüari Un inkietut grandi a lanta den mi ku m'a skibi mi kandidato pa un Krus di Mérito. Ora m'a skibi pa Krus di Mérito. Ah, si. Mi ta proponé Seth, m'a splika segun mi ken e ta, ku e ta multifasétiko. Na mi djis les un pida di e parti, mi sa, tin bia nos no ta para ketu i realisá e privilegionan ku nos tin Di tin serka di nos na bida e hendenan ku a dediká henter nan bida te ku awor na proyektá nan amor pa nos pais, nos historia, kultura, musika i idioma papiamentu ku a ku un konstansia impreshonante aña den aña afó i tuma tempu pa konosé persona ki mas mihó promé ku nan bida, anto mi ta pone entre paréntesis, ku nos ta deseá di ta hopi largu, yega na su fin. Hopi bes nos ta saka konklushon robes i pensa ku hende a logra kos, tur kos kaba, i den un forma kasi ingrato ta yama bon bini Yama yama bon bini i gosa tur nan trabou i obra nobo sin nunka trata na mustra interes pa sa dikon e obranan aki a keda produsí i ki sekreto tin den e konsepshon di e obranan aki i kua sekretonan mas por tin skondí den e letranan di e kanshonnan aki ku e lo a sera anto komprondé su tata ku a pone kondishon pa e bira kantante ku e mester a siña dominá su idioma materno di manera impakabel i sigui desaroyá tur su abilidat i sigui desaroyá Ta bin bek riba esei. Laga mi enfatisá e loke mas skibi i sigui desaroyá tur su abilidat i otro kalidatnan ku su Kreador a dun'é. Hopi bes nos ta lamentá ora e personanan klave aki fayesé. Imaginá bo no, febrüari i realisá ku Kòrsou mes ni ningun instituto kultural, históriko o den siansa o den kualker fundashon ku ta dil ku nos baluarte i héroenan no a tuma molèster pa riba propio inisiativa dokumentá bida dje personanan aki ku ta birando mayor di edat i ku ta importante pa posteridat sa ken nan ta i dikon nan a produsí ku e empeño ku nan tin i nan a produsí lagando atras prendanan importante ku lo permití generashonnan futuro sigui konstruí riba e trabounan ku nan hasi. Wow. P'esei awe den e pandemia di Covid diesnuebe aki, na desèmber 2019 i estando meimei dje kampañanan di bai pasa un angua eksperimental ku fórmula di vários kasnan farmaséutiko ku teknologia mRNA i skuchando dos produkshon nobo ku a brota di kurason di Seth Wright ku a inspirá nos na focus i bisa Biba Kòrsou! I tambe rekordá nos di nos konsenshi skondí, animando nos pa den orashon pidi nos Doño di universo pa para e pandemia en bes di keda wak siensia ku awor nos ta realisá ku a pega un kantidat di barkunan. Esei mas skibi. Es decir, di, Amen. anto e ko e loke el a skibi neinan ta asina grandi pasobra un bia m'a maldishoná un kos. E di ku mi, no, no, no. No manda koi den universo. Ki ora ku bo tin e kon negativo kab'é ku Biba Kòrsou. Ke desir di el a siña mi ku asta ora bo ta rabia manda un Biba Kòrsou Biba pa e Kòrsou. energia bin pa bo. Esun ku Den ta hasi den malu, universo. e ta hasi malu. Anto asina ei, Amen. mi ta resa tur esaki, mi ta spera un dia si lo mi ma ma proponé esaki, ma konfir nan a konfirmá despues ku el a ñe. Ami a kompañ'é n'e diferente aktividatnan ei Kaminda m'a keda ku algun grabashon ku espontaneamente e ta tin di laga tas ku ta Navidat i Padre tur informal. No? Pero tur e amigunan ke tin, tur e amigunan ke baila den dia di su morto, manera ta fiesta ta tin. Dikon Asina. nunka nan skibi nada p'e? Envidia? Falta di interes? Òf nunka nan no tabata amigo? Nan ta kana den su lus. Ke desir di manera Morgan a bisa, ta nos tarea pa sigui kana den lus di Seth ei, paso Seth El a Wright, skohe su amigunan, diko. El a Seth skohe Wright, esnan ku ta su amigu. Seth Wright ta patrimonio históriko nashonal Nashonal. i internashonal. Ta di niun hende, ta di Amén. nos tur. Anto a base di esei nos ta trae programa aki. Mañan nos tin un special ku ta ingeblik un ora i 40 minuut di e piesanan ku nos a re-edit ku permit di Seth Wright. Boso ta bisa bo si of no, kambia esaki, kambia esaya, ku nos ta pone na bo disposishon, ward'é, ta un bon file. Anto di dies ora i diesinku bin ariba nos ta na Tele Kòrsou dun'é un chèns, programa di Antonieta, kaminda papi Esprit huntu ku mi, Ansano, mi ta spera Ashley tambe yega na final ku nos por hasi maske ta un poesia òf un poema di dje, kon tal ta ku nos ta sigui hasi di kurason i demostrá ku nos tin yen koi papia di e hòmber ku yama Seth Wright. I ki ora Sa ku nos tin un, haña Seth, tin un Seth kurá, tin un kurá, den e kurá tin un palu grandi. Anto e palu grandi a bira asina grandi ku e no, e no, e rais no por a want'é mas. E palu grandi a kai. I ora e palu grandi a kai, a lanta yen palu chikí chikí, mata chikí, ku tabata krese pa bira palunan grandi atrobe den e mesun kurá. Anto esei ta Seth Wright. Un palu grandi a kai pa laga hopi otro palu mas sali den e mesun kurá. Sí, i ta ku ku hopi amor nos ta traha e programa aki, no pasobra laga mi toka esaki tambe, na mi toka esaki, e esaki pasobra Seth no ta tin miedu di partisipá den kompetensianan, no pa gana, Nunka. sino pa elevá e kompetensia enanan di un kanto pa Kòrsou. Promé ke muri ta tin e viktoria aki tambe, paso el a lag'é pa nos. Ban wak ken a gana e kanto pa Kòrsou aki. Djis repasá nan ya bosan tur hende tine. Bon, e di kuater finalista ku ta di sinku lugá, kuater finalista bai pa Gerald Payo Torregrosa. Bon, e di kuater lugá ku ta di tres finalista a bai pa Lisela Thomas. Bon, nos ta bai pa e di dos finalista rápido. E komposishon Habri Porta pa Speransa, e kantantenan Veanira, Harlian i Eldrison, di dos finalista. Habri Porta pa Speransa, e trio. Nan ta risibí. For di man di Lisette. Nan ta bay ricibi Eldison meme ey. Eh. Di dos finalista ta fo. Prome finalista. E composicion. Pafó tin strea, Jennifer Virginia. Ma kai for un rato, laga mi ripití kaminda nos a keda i nan paso ta importante pa nos wak esei. Esaki di premiacion. Si el a tira nos, tin bia ta tira nos. Bo ta tin un error riba e template ku nos hasi, nos ta duel nos pasobra a Nos kambia ta djis repasá nan, ya bosan. Ta para set tais, no ta ke, esaki mi kier a mustra bosan. Asina ke, esaki nos tin wak. Anto esaki, awor nos ta bin p'esun premiacion. Ganador absoluto Festival Un Canto pa Kòrsou 2017. Kòrsou ta bai risibié riba pia. Lanta para pa nos risibié máksimo ganador e komposishon Patria Stimá e kantante Ebony Albertus. For di man di Minister nos ta pidi Seth Wright pa subi. Seth Wright. Pa ricibi su premio. Bonita recuerdo, bonita recuerdo, Shona, bonita recuerdo. Yo me imaginaba, eh, chino. Bonita recuerdo. Ebony Albertus. Ante aña que te saque El ganador mesora. Cuadina. Eso. Di mi parti tabata un placer. Boso servidor Rignald Maduro. Mi ta yama bosnan danki, bon ora y caminda y ban disfruta. Y E pieza ganador. E mes ta baka e trofeonan tambe. E mes ta baka e trofeonan. Tremendo. Es un bon set. Un homber sin temor pa escenario. Aki ta recuerdo grandi. Así mes. Wow. Amo digo. Eh, Aki son una grabamento. Aki ta den grandeza. Por di ser Riwama bo nasementu ba bautisa ya nomber Patria bo historia ta di un piedra valioso. Canto di gai turmeita, trupial cu su melodia Patria bo ta spierta riba colonan di bida. Patria sin mar. Y forja leonan a yega, bira parti. di nos historia Di tur gremio estancia bin forma un patria bunita. Pais, mi ta clama bo pais, mi ta adora bo pais, mi ta defende bo pais, mi ta stima bo. Bo historia ta conta, bo lengua y pueblo ta proba, Patria bo inmenso valor, bo laudabel grandeza. Patria stima. Semper lo mi defende, mi patria Corsou, mi ta alza mi voz, mi ta canta, Patria mi honor. Patria stima. Cada yu cu bo pari, cada bida cu bo na, tur ta carga bo himno, bo escudo y bo bandera. Pais, mi ta clama bo pais, mi ta adora bo pais, mi ta defende bo pais, mi ta stima bo pais, mi ta clama bo patria bunita, pais stima, pais, mi ta defende bo patria cu m'a hereda, pais, mi ta clama bo caminda nos ta biba, pais, mi ta defende bo mi orguyo y mi grandeza. Pais, mi ta clama bo. Patria bunita, pais stima. Pais, mi ta defende bo. Patria cu m'a hereda. Pais, mi ta clama bo. Caminda nos ta biba. Pais, mi ta defende bo. Mi orguyo y mi grandeza. Pais, mi ta clama bo. Patria bunita, pais stima. Pais, mi ta defende bo. Patria cu m'a hereda. Pais, mi ta clama bo. Caminda nos ta biba. Pais, mi ta defende bo. Mi orguyo y mi grandeza. Pais, mi ta clama bo. Pais, mi ta adora bo. Pais, mi ta defende bo. Pais, mi ta stima bo. Pais! Ke bo ta bisa mi? Ke bo ta bisa mi? Ke bo ta bisa mi? Tremendo. Tur locual cu e ta papia, su palabranan, tur su enseñansa, el a hinca den e composicion aki. Y bo por magina bo ke histo e cu e e e pieza aki, e cancion aki a gana, ta nifica cu el a bira e ora ei parti di historia atrobe. E historia di Ced Ride ta continua. Un cos grandi. Un cos grandi. Mi no ta tende bo. Bo no tin Un stem. saludos pa Lionel Yanga, que mandó un pa mi pone Milenga eh, di Raiz Bantu. E tin tur razón, danki pa escucha. Ayer nos tin un exitoso presentacion na RDK di voluntarionan di app group Nos Herencia Histórico. Caminda pa un error abo no por ta tei, pero tur cos ta ta cla si nos a haña sa lat cu si bo tabata riba e lista pasobra esey ta un di e promenan cu nos a manda. Pero con tal ta cu ta bay bin solucion, nan ta bay bin cu un contrapropuesta pa Logicamente. e lugar e O habri tami y mester tei pa e conan cana, Tico. E cosnan mester cana, Con nan mester anto cana. nos ta solidario cu otro den tur cos, pasobra bo sa caba ta un vision, ta un meta, ta un camino nos ta bay. Anto mane bo a bisa, ba mane bo a bisa y tambe e artista ta bini pa e por registrá, dokumentá, krea, hasi kosnan ku ta laga legadonan atras. Bo legadonan ta bai keda atras, Tico. Despues di tantu aña nan lo keda papia di Tico Vos. Seth su legado lo keda despues di tantu aña, mi tin sigur ku aki doshen aña nan lo keda papia i bishitá su lugá di deskanso. Mi ta spera ku mi kuadronan i mi kosnan lo por keda pa asina i nan tambe por mira ku mi tambe ta ta na mundu. Pues esei ta nos, esei ta nos mishon, esei ta nos, nos eh, e mishon ku nos a bin pa hasi ta pa hasi hende konsiente, forma hende, eduká hende, guia hende, mustra hende amor, stima hende. Anto, bo a tende, e kurason ta bai n'e kurpa ke meresé. E homber, imaginá bo homber, mira un kanshon e homber, ke e kurason ta bai na e kurpa ku e meresé. Ku e meresé. Ok? Es decir di. Esei ta tur kos, nos no bisa nada mas, nos tin ku sera ke esaki pasobra ta muchu hopi. Si, nos ta sera si ku papiamentu. Tele aki. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Dan Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi ban o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason e sagrado religion di Bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan, Pierno for Elis Juliana. bieu. Para na tranke, grita kola. Ai mata yu ochi di besa. Allá mi guaracha. Nos a cumpli. Nos Hey, a Tico. cumpli. Ok? Masha Legal. danki, Ashley. Feliz dia, babo, papá. Sí.